Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, puja dan syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeugah kheun, ata nyoe hana tapeunafi. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman. Leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, ka kheueh hana tameurasa nikmat iman. Hana tameurasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah peulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet umat Nabi Muhammad. Nyoe luar biasa. Andai kata geutanyoe hana geupeugét umat Muhammad, ka kheueh hana makna nikmat iman keu geutanyoe. Hana makna nikmat Islam. Maka nyoe nyang luar biasa, Allah geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet umat Muhammad. Dudoe geuboh nikmat umu, geuboh nikmat macam-macam tu, teumasok nikmat rezeki. Bak malam nyoe nikmat sehat neubri lé Allah. Nyoe sehat meuhai that yum, barô nyoe hat tateupeue meuhai yum nikmat sehat. Pakon nyoe hat barô tateupeue teungku? Kadang-kadang na ureueng nyang jiduek di sakét, ba rumoh sakét lam nyoe cok rujukan payah ba Banda Aceh. Cok di Banda Aceh rupanya han sanggob Banda Aceh payah peuplueng Medan. Na nyang di Medan han sanggob payah peuplueng u Malaysia. Habéh péng 200 juta dudoe lôb lam Perda woe lom bak Aceh Jaya. Maka alhamdulillah malam nyoe geutanyoe neubri nikmat sehat lé Allah. Takalon uroe nyoe lé syedara-syedara geutanyoe nyoe kon ka ijek, tapi le lagèe nyan. Kita rumoh ubé raya, moto cukup lagak, peurumoh cukup tari, teugeutreun moto lhèe boh gaki. Ata nyang pakon stroke, pakon asam urat. Pakon kolesterol? Pakon na peunyakét nyang teungoh viral bahasa nyoe, peunyakét DM? Darah mamèh. Rata-rata nyang kaya-kaya keunong darah mamèh. Watèe ka iék darah mamèh tinggi bacut, jak bak dokto, bu han jipajoh. Meunyoe bu han jipajoh, ka tabalek nyan DM keu lé darah mamèh, kucit DM, dang-dang maté. Alhamdulillah, malam nyoe mantong leubeh sehat lé Allah. Luar biasa. Lôn tuan sangat terharu, lôn tuan, untuk gampông nyoe. Lôn kalon tanyoe ramé that abu-abu lôn tuan. Ureueng cit lôn tuan nyang ka umu ka lanjut mantong leubeh umu panyang lé Allah. Di gampông lôn ka langka ureueng tuha. Di kamoe dak na tuha, tuha teupeukeureubek ka. Tuha teupaksa. Tuha geulampôh watèe. Tapi alhamdulillah, malam nyoe mantong ramé ureueng cit lôn tuan. Saat nyoe watèe troh lôn tuan keunoe, jak tueng lé teungku beudé bak galon. Dia lewat ngon tuan nyoe keu gampông nyak Sandang. Ya, nyang pernah geusumbang keu Jakarta. Satu. Meujampu nibak kan, mie pat watèe kan, tu keunoe untuk meujampu. Neupeulét, neupeulét, mak, depan mie, kan mie nyang pada, kan dia tu kan. Tapi nanti. Watèe troh keunan tanyoe geupeugah nyoe keu gampông nyak Sandang nyang pernah bloe peusawat jameun. Tapi alhamdulillah, gobnyan geupeugah ka kureueng seuhat bacut. Lôn tanyong umu, tanyoe geupeugah raba 100 umu, masya Allah. 190 sekian lah, mungkin umu ka raba 100. Macam beureukat lé Allah gampông nyoe na ureueng tuha-tuha nyang lagèe nyan. Di likot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre. Geutanyoe lakèe, geutanyoe gadèe bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah. Kata-kata ikraman wa ta'ziman. Yang mulia dan yang terhormat Abbas Abu Di Budi, walaupun dalam keadaan kureueng sehat, hana hadir bak teumpat tanyoe, tapi na sampaikan bunoe geukirém saleuem beliau dalam kureueng sehat. Talakèe bak Allah, beliau beusehat, beupanyang umu, beuék geuseumeubeuet keu nyang mantong. Yang mulia dan yang terhormat kepada gurèe-gurèe lôn tuan nyang laén, Abu, Abi, Walid, Ayah, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balèe-balèe beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông nyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai, juga kepada seluruh perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh teungku-teungku haji dan ibu hajah. Mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika nyang na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, dan kepada Imum Mukim. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh anggotanya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, panitia dakwah dan seluruh anggota, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana bunoe ka lheueh geusampaikan lé Bapak Geuchik, nyang bahwa geutanyoe duek noe hebat, tameukauri macam dum tapeugét meucari ridha Allah. Jadi tapeugét dakwah malam nyoe dakwah maulid. Nyoe tutup wai langsung pada permasalahan. Nyoe dakwah nyoe tapeugah dakwah nyang bunoe mungkin tapeugah maulud bunoe. Maulud, peugah dakwah dan sebagainya, nyoe untuk tabuktikan bahwa geutanyoe cinta kepada Nabi, ya. Tapi meunyoe ka peugah keu cinta, ikheun lé ureuëng nyang kheun. Oh, seunang hati tarasa. Nyan ka abéh, ya? Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé Pang Ulée nyang mulia di dalam buleuen Maulud. Tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syeuruga, berkorban, berkorban saudara, harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Ternyata cinta membutuhkan pengorbanan. Meunyoe han tatém berkorban, jangan cinta-cintaan. Asai ka kamoe cinta, cit ka lagée nyan. Sidroe aneuk muda cinta keu sidroe aneuk dara. Telepon teungoh malam. Apeuet droe tatelepon-telepon, hana aktif, singoh tatanyong pakon hana aktif WA, di ijaweueb hana paket, bang. Bang pajan si aktif, kena paket. Maksiban cara neukirém paket. Rupanya pengorbanan, takirém pulsa, takirém paket keu jih, na dua goe takirém, rupanya siap, na dua uroe ka hana udeb lom. Tatelepon lom pakon hana udeb, bang, habéh lom paket, sabab 20 ribée neujok free ya tron. Apa dong cit teupasoe lah nyang 18 GB. Takirém tanyoe 100 ribée keu jih. Nyan, nyoe ka cinta perlu pengorbanan. Nyang tanyoe peugah nyoe, cinta tanyoe keu Nabi nyoe. Jadi cinta jangan bertepuk sebelah tangan. Meunyoe ka cinta, tabeudôh jak seutôt ureuëng nyang ka cinta nyan nyang beutôi. Sidroe aneuk muda nyang na di gampông Luet cinta keu sidroe artis nyang na di Jakarta, Luna Maya. Kalon-kalon bak HP. Download gamba Luna Maya. Malam kalon hana mampu peugah cok cum. Watée tacum masam beh. Tapike beh Luna Maya masam, rupanya HP lam geutiek ka dikhan malam hôi jak han masam. Meunyoe ka cinta, tabeudôh tajak u Jakarta, tamat bak jaroe Luna Maya, tajak meureumpok ngon jih tapakat woe keunoe u Lhot. Nyan baru cinta. Paléng kureueng ka tameureumpok ngon jih. Jadi nyang tanyoe peugah cinta geutanyoe keu Nabi. Geutanyoe gadoh cinta keu Nabi peugah-peugah bak babah, han meumada. Cinta keu Nabi han meumada ngon khauri maulud, kon han jeuet khauri, bék salah, nyoe bék salah deungoe. Bék meumada ngon khauri-khauri maulud. Bék meumada ngon meuseulaweuet mantong. Bék meumada ngon ikot syariat Nabi mantong. Kiban cit nyang leubeh mantap dan leubeh utama, tabeudôh tajak tajak saweue na bak Nabi di kok Madiun droeneuh? Nabi di Madinah. Tabeudôh tajak u Tanoh Suci, tajak meureumpok ngon Nabi. Meunyoe tajak meureumpok ngon Nabi, peue janji Nabi keu geutanyoe, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong jak saweue lôn, basa Aceh, jak ziarah lôn, ba'da mauti, watée lheueh wafeuet lôn, Nabi ka wafeuet, tabeudôh tajak saweue Nabi, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée ka tasaweue Nabi yoh masa udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn watée lheueh wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaat lôn keu jih bak uroe kiamat. Nabi geumeujanji keudroe akan geubi syafaat, akan geubi peurtolongan keu geutanyoe meunyoe ka lheueh jak saweue Nabi singoh bak uroe kiamat. Ho ureuëng Lut, beudôh jak Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureuëng Lut, hana péng teungku. Seubeunarnya meunyoe tapareksa ureuëng Aceh uroe nyoe kon hana péng, kon han mampu untuk jak Tanoh Suci. Meukaleueng bacut sagai. Meunyoe minah ata nyang bacut nyan meupruh trok Tanoh Suci. Ngon peue meukaleueng ureuëng nyang na di Lut han ék jak Tanoh Suci? Meukaleueng ngon kriet. Ngon kriet meukaleueng. Meunyoe hana kriet, meupruh trok tabeurangkat. Uroe nyoe padum tadaftar haji? 25 juta meusti tadaftar haji, iteubiet nomor porsi. Tinggai preh sagai pajan ihôi. 15 thon tapreh, 10 thon tapreh, atawa 20 thon tapreh, 25 juta tapeuduek péng. Ci neukalon teuk meunyoe peugah hana mampu, kon hana mampu. Sifeuet kriet nyang na bak tanyoe, ci neukalon lôn buktikan malam nyoe, nyoe teungku ci bukon. Hai, HP rata-rata na bak jaroe. Aneuk miet céh bak ma ka na HP. Padum yum HP? Na HP nyang 100 ribée? Hana. Yum HP leubeh juta, 2 juta, 3 juta, 1 juta siteungoh. Ék geubloe HP, HP ék geubloe 1 juta seungoh. Dan di rumoh yah na HP, ma na HP, aneuk na HP, tapi ci pareksa Quran rata rumoh na limong boh rumoh. Padum yum Quran? 100 ribée nyang jeuet takheun meutrok kadang ka 50 ribée Quran. Pakon han tacok péng 500 ribée tabloe Quran 10 boh, bah tapeuduek lam rumoh keuhiasan ka hana tabeuet. Tapeuduek lam lamari bah inan tadi. Tapi teunyata Quran han ék bloe, HP ék, kriet, kriet keu Allah. Ci teungku kalon nyang laén. Tabloe Honda ék. Lôn tanyong bak droeneuh helm teungku, hai, helm na yum helm 30 ribée? Na. Meunyoe na helm 30 ribée, keuneuk sapat keuneuk malam nyoe, keuneuk bloe, keuneuk tuwoe keudeh, keuneuk seumuk, keuneuk meukat bak jalan. Yum helm reutôh ribée yum, ék geubloe helm teungku. Teuh geubloe Honda geusok helm trok 200 ribée bak ulée. Tapi topi teungku nyang na bak ulée nyoe padum yum topi, kon 30 ribée saboh 35. Tapi watée geujak bak Jumat dum hana topi. Lam peue nyang hana topi nyan, lam krueng nyan ka teumpok. Ureuëng agam, ureuëng agam geuseumayang hana geutôb ulée meukruh. Hana musti ngon tupi, musti jadi hana neusok tupi, na pakèk surban, cok jeuet ngon surban. Ureuëng agam hana geusok tupi meukruh. Maka lam seumayang nyang meukruh sabe-sabe dari phon sampai habéh meukruh. Dan nyan keuh meukruh nyang paleng rayeuk, meukruh lam seumayang. Ikheun lé ureuëng ngon piep rukok soe brat meukruh, brat meukruh nyang hana sok tupi ngon ureuëng piep rukok. Nyan, tagadôh peugah jih, nyan padum jaweueb masalah rukok. Nyang hana sok tupi lam seumayang brat nyan lom. Maka hadirin yang berbahagia, ci neueu kriet ngon Allah. Ambal. Yum ambal nyoe teungku trok 2 juta, 3 juta, tapi rumoh nyoe pakai ambal. Tapi ci pareksa rata rumoh tika seumayang. Na ureuëng teuka tika seumayang nyang musala nyang bak seumayang nyang gamba meuseujid tahi gamba depu bata. Hana deuh droe. Laén ék geubloe. Ureuëng inong bajée padum yum uroe nyoe. Beudak padum yum uroe nyoe. Dumpeue ék geubloe, nyang han ék geubloe teuleukong. Ék ka eu teuleukong mata peudulang bak yak mak tuan teuma. Hana jeuet droe teuleukong nyan. Nyan asai menyangkut ngon Allah cit ka kriet nyan. Sidroe ureueng agam. Oh, ini agam tu nama lam nyongat sigoe nuwoe. Di ureueng agam geucok kredit Honda. 600 ribèe trok 800, trok 1 juta sibuleuen ék geutôb kredit Honda. Geucok moto trok 5 juta, ék geutôb bak buleuen 5 juta sibuleuen. Tapi pakon kredit ngon Allah han ék. Pakon han ék neutabong haji. Neupeukawen aneuk sithon tempo 20 mayam. 20 mayam jeulamé aneuk neuh, meunyoe neukali ngon 2 juta, 40 juta péng. Ai nyan keu khanduri keudeh keunoe kacrèt-kacrèt bahasa geutanyoe habéh péng 100 juta. 100 juta dalam tempo sithon ék geupike untuk peukawen aneuk. Aneuk nyang agam ék geupeukawen. Cok aneuk dara gob puwoe keunoe, padahai singoh nyan bangai trok u gu masa. 100 juta habéh péng sithon. Pakon mita péng trok 3 thon, Allah hana geuboh jatah keu geutanyoe. Jak u haji seumeu udép sigoe, inoe hat kon ka meulayeue ju. 5 thon, han ék sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, 5 thon, 10 thon. Pakon han ék tapeurapat péng 25 juta untuk jak keunoe suci. Meukaleueng ngon kriet. Kepala. Ureueng nyang na di luweue nyoe cit seunang-seunang neubri lé Allah. Hai, bukti seunang, na Honda i rumoh lhèe boh. Na moto, moto ék neubloe. Rumoh ka jak relief tameh-tameh. Relief rumoh, padahai nyan kon akala buta, tidak boleh tidak. Rumoh nyoe hana musti raya that. Asai teuh taduek, han teuh uroe hana keunong uroe ka jeuet. Teuh ujeuen hana bulut ka bèrèh. Aku pun raya that. Adak tapeugah rumoh musti raya that, teuh taéh keu teumpat-teumpat cit. Ka hana éh saboh kama sapo. Tak boleh buka rumoh raya saboh kama sapo. Inong tu kama beulading, tanyoe beulading. Hana nyan nyang teumpat-teumpat. Aku pun raya that rumoh. Apa buang teumpat-teumpat. Tapi ureueng nyoe kan, teuh na péng relief pageue, teuh na péng relief tameh, teuh na péng boh keramik meuhat. Meunyoe dalam daftar haji, dosa nyoe. Kan peudeh tiap abu lé. Dosa dipakai lipat, jih. Man istata'a ilaihi sabila, ya. Syarat bak jak haji ka mampu, tapi hana daftar. Nyang ya dosa nyoe. Wajéb haji nyoe seumeu udép sigoe, kon lagèe wajéb seumayang. Wajéb seumayang tiep uroe, tiep watèe-watèe trok, wajéb seumayang. Puasa sithon sigoe. Tapi haji sithon sigoe, seumeu udép sigoe haji. Meusti teukeudi nyoe udép nyoe gohlom tadaftar-daftar haji, péng ka na, tanyoe ka mampu, hana daftar, pluek maté teuh. Watèe maté geutanyoe iteubiet hukôm tanyoe pasék. Pakon pasék? Meninggalkan wajéb saboh. Watèe pasék geutanyoe nunggu, nyan lahé hukôm nyan ka aneuk teuh. Na pernah tapeukawen aneuk teuh jameun laén nyan, tanyoe dong keu wali. Sama dengan yoh tadong wali sampai na ka maté hana tajak wali, tanyoe pasék tapeukawen aneuk. Berarti hana sah nikah aneuk tanyoe, meucre teuh nikah aneuk. Ka pisah aneuk teuh. Ibeudôh aneuk tanyoe karena tanyoe ka maté jih, teumpat ka lakoe lok zina. Meunyoe beuzina teuh tanyoe lam kubu jra, aneuk miet beuzina i rumoh. Gara-gara hana daftar haji. Nya. Tanyoe kan nyang bak ureueng laén. Kadang salah surah lôn untuk bak tanyoe lom, kulét lom bak bah ka lagèe nyan teuh. Sok tu'oh kadang surah itu lam tu beda ngon surah lam noe. Nyan, nyoe nyang cukôp yo teuh. Ka beuyo teuh, nyoe kan pura-pura bak meunan jak haji nyoe. Payah daftar, beuna niet. Ma pakon han ék tajak. Nyan. Geukheun lé ureueng tuha nyang na di luweut jameun. Nyoe beutôi luweut kan? Luweut. Salah gampông tu. Gampông bak, idap awak gampông bak. Geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na lam gampông nyoe, nyoe ureueng tuha awai. Yoh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Tang geukheun lé ureueng tuha jameun, meunyoe na até padé jiglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang hai grup lam leusong. Udah. Meunyoe na até padé jiglé iwoe u gampông. Peue makna na até? Na niet. Kon até nyoe, meunyoe até nyoe leumo bire até. Na niet. Meunyoe na niet lam até, lam glé tamupadé, sajan bui tamupadé, malam tajaga bui, uroe bui jaga teuh. Tapi lam kawan bui nyan tateumeung cok padé tagulam tapuwoe u gampông, kareuna na niet. Meunyoe hana até, padé lam umpang han grob lam leusong, artinya hana niet. Ka troh tapuwoe padé u rumoh, ipinéh leusong tapeuduek. Sehingga takheun bak peurumoh atawa ikheun lé peurumoh bak tanyoe, "Tatop padé uroe nyoe." Geujeungok keudeh u langèt, geukheun bak peurumoh, "Reudôk that." Han paih, payah tadè padé, peue tadè teuma reudôk, takot ujeuen, bak singoh tadè. Singoh ka geupakat jak keudeh bak ureueng meukawen keunan u sampoe niet. Pak dai nyan sampoe niet ka tunyok tu. Beutôi, nah, beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi, hana salah. Ka pakat jak bak ureueng meukawen u sampoe niet. Rupanya bah lusa raya keudeh. Lusa raya ka geupakat jak lom keudeh bak ureueng sakét. Nan u peukan lam noe hana geuteumong jak. Lusa raya keudeh. Lusa raya na rapat di meulasah. Hana geuteumong top di padé nyan. Bah lusa raya keudeh. Lusa raya ka na lom acara jak saweue nèk keudeh, ho jak bak mulat di. Aku di pokok jinoe. Di keudeh baki keudeh. Bah, minggu keue tatop. Minggu keue ka jak bak ureueng meuninggai. Bah, minggu keue lah, meuninggai droe. Nyang padé hana geuteumong top. Pakon memang hana niet. Tanyoe lagèe nyan cit. Meunyoe tatanyong bak ureueng, Abu, sini kalon lôn tanyong bak peurumoh nyoe lakèe meu'ah, tanyong bak peurumoh droeneuh. Na hawa jak keunoe suci? Hawa meunoe hawa, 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 teuh pèng teuma leupie. Cit teungku kalon watèe musém jak u haji. Watèe beurangkat haji, peuleumah sabe bak TV, cit teungku kalon bak TV, bai peuleumah di Jawa, ureueng meukat miseue beurangkat jak tanoh suci. Sampai peugah keu sinetron, tukang bubur naik haji. Geumeukat bubur geujak u haji, nyan ka biet-biet nyan. Na satpam jak u haji. Na ureueng geupok-pok breueh gob bak peukan. Watèe peutrön breueh ngon moto, geucok breueh geupok ngon bahô, geujak pintat bak keudè gob. Geucéleng pèng 5-5 ribèe. Trok 18 thôn beurangkat keunoe suci. Na ureueng geupeusapat kaca aqua di Jawa, peusapat brôh, beurangkat tanoh suci. Na peue kheun? Tanyoe hana trok lom ayat nyan tanyoe. Ureueng Aceh seunang neubri lé Allah. Hana patéh ureueng Aceh seunang, malam nyoe habéh dakwah tateubiet tajak duek bak keudè. Bak galon lam noe, atau bak SPBU nyang ci neuduek inan teuk. Mungken ka teungoh-teungoh malam, mungken kadang trok untuk biasa na lôn kalon-kalon. Trok ureueng jak ngon Honda dari Jawa. Honda, Honda Vespa, seutang u langèt. Kacau nyan. Nyan jan lungkai keubeue peuduek nyan. Kita peuriksa likot na ban 30 boh. Kaca aqua peunoh meugantung-gantung. Bendera hana jeulaih. Kita bendera PA pih na, lepai teuma. Ada nyang bendera Israel pih na sajan. Kita Honda nyan ngon ureueng ba satu hi. Tatanyong pane ureueng dari Medan ijak keunoe, dari luwa Aceh. Kon ureueng Aceh tu. Ureueng Aceh ai tueng Honda nyan. Meunyoe tueng Honda nyan cukup mudah, ku aneuk tanyoe jak sikula ikheun ayah neubloe Honda, ka tunyok ju Honda kèe cit nyan. Nyan 200 ribèe, ban 30 boh ini. Tunggu deh keu ka pakai ban. Meunyoe Honda nyan taba-taba keu aneuk Aceh ikheun, teutamong droe keunan Honda nyan ayah nak tiga buntut ngon Honda. Hai tueng. Ureueng Aceh pun cit tabloe Honda aneuk tanyoe. Nmax, PCX, Vario. Adak ureueng inong meunyoe kon Honda nyan geutueng nyan. Itu malah Nmax tu. Kita neuk bloe tu Honda lagèe iék keunan bak filem si Mando keunan, ngon Haji Uma keunan. Nyan Honda Mando keunan model nyan. Aneuk soe inong, aneuk soe tueng nyan. Si Mando lah bak filem itu. Jadi almarhum. Han geutueng ureueng Aceh. Adak ureueng inong geukheun lôn PCX neubloe, lôn Vario neubloe. Adak HP jak bloe nyang hana gèt-gèt, han geutueng nyang meuhai bloe. Vivo, Oppo. Jadi ureueng Aceh Samsung. Jak ba jak HP-HP brôk Aceh, hana lagèe. Ureueng Aceh geuék moto sewa, han geuék moto brok. Geupreh moto ngu lewat saboh, moto nyan jijak Banda. Han ék, brok that moto, brok. Geukeudok-keudok han ék, ata gob brok bah. Geupreh, geutem preh trok ikhan ureueng, bu moto barô meuteumé ék. Nyan akai ureueng Aceh. Tapi bak jak tanoh suci, kriet that-that ureueng Aceh. Ureueng nyang na di Luweut jameun kan, geupeubloe tanoh pusaka geujak tanoh suci. Geupeubloe leumo geujak tanoh suci, lhèe boh, peuet boh geupeubloe leumo. Geupeubloe keubeue geujak tanoh suci. Tanoh pusaka geupeubloe tanoh suci geujak. Geutanyoe kan peubloe tanoh pusaka jak bloe kurnia. Padahai pusaka ngon kurnia saboh toke. Nyan kan? Nyan, meunyoe meunan mulai malam nyoe, beuna niet. Nyang muda-muda, ho nyang muda-muda. Nyang muda-muda ci laju tes malam nyoe, droeneuh Abu nyang tuha-tuha, neuwoe rumoh nyang na Honda, na Honda meulhèe boh. Cok Honda peubloe. Peubloe ju. Bèk jak ék Avanza gadôh tuka-tuka moto. Peubloe Honda, tabông haji. Lheueh neutabông haji, daftar haji, mita pèng bloe laén. Oh, han neuteumeung bloe paki Teungku, han neuteumeung bloe jinoe, teuh neuwoe haji, neujak u haji, troh u tanoh suci, talakèe laén bak Allah. U rumoh Allah tajak nibak han geubi. Bèk tameulakèe inoe Luweut payah geubi kadang lagèe tanyoe kirém proposal bak gubernur. Itanyoe ka hana pré-pré kirém lé proposal hana, hana tatujan jai, pajan jai, banjir baru jai. Kiban jih, u rumoh gubernur jih. Jak bak rumoh gubernur meugantung bak pintoe. Beuramé meugantung bak pintoe gubernur, neubi péng, ilôn rumoh hana gèt ku, ilôn rumoh karab reubah ku. Beutôi gubernur hana péng, hana péng, hana péng, hana puwoe. Neubi buleuen ilôn. Hana puwoe. Nyang meunan lôn peugah. Paléng kureueng geukheun lé gubernur, nyoe pat péng lé 2 juta na woe. Hana woe. Man 2 juta tanyoe gampông ka 2 buleuen tamita. Untuk ulôn jak lé lom. Nampak muda tu kan? Hana. Ci nyang muda-muda peubloe Honda, nyang Honda nyang muda teh, nyang ayu-ayu dah Honda nyang keunong Honda nyang model raya nyan. Bunoe i Banda Aceh lôn kalon Honda nyang model raya. Bunoe i Banda Aceh nampak nyan. Bak treun gurée keunoe blah danoe keunan bak keudè. Ipeudong Honda nyang saboh lôn kalon, beutaték lôn peurati keu Honda nyan. Rupanya Honda nyan payah taék, payah tacruk ateueh tangki meunan. Tapi meunyoe ék sidroe teuk, tapi cruk teuh nyoe. Kok jeuet cruk-cruk teuh. Nyang gura kan, nyang saboh agam, buya agam nyang ba lôn dua, tapi cruk di tangki, mai ék laén nyan, kai cruk ateueh ureueng agam dah. Meucruk-cruk nyan. Nyang Honda nyan trok 40 juta, 50 juta. Peubloe ju Honda nyan, daftar haji. Troh keudeh bak Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, teumpat mustajabah doa. Tadong bak Multazam, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim, tamu beuraya, taklik beuraya, tamu pèk-pèk. Malèe Teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab han jeuet basa Aceh. Nyang pèk-pèk keunan. Tadong tatunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Beuraya tamu, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jiôh kujak, ya Allah, dari Luweut kujak, ya Allah. Nyoe gawat droe, ya Allah, kujak keunoe Honda ka peubloe. Honda ka peubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tapi Ka'bah neubayeue Honda lôn, tapi lôn, ya Allah, dan ku han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Ka peubloe Honda biasa, talakèe bayeue Honda Jazz tok. Ka peubloe dua boh van Honda, talakèe bayeue peuet boh van. Allah geulipat-lipat ganda kiban geubi. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah, neubayeue gata lôn ya Allah. Geubayeue lé Allah, insya Allah geubayeue. Mak ék nyoe, nyoe lôn ka lheueh geubayeue lé Allah. Peureulèe beuseunang jak keunoe suci cara meutuah. Han gasien deungon tajak keunoe suci, beuhe, lagèe malam nyoe, droeneuh ureueng inong, nyang na jeulamé, ureueng jih ka lheueh lakèe 20 mayam, peubloe 10 mayam. Daftar haji. Nyang peue? Ha, otak. Otak daftar haji. Kembali. Oh, otak malam nyoe tu belum fikir. Dah. Apa yang kau terima? Aku mau pergi. Ha, nyan cit seudeukah, cara cit seudeukah bèk meunoe nyan. Bèk sampai cit 2000 lakèe syeuruga nyan. Syeuruga ka na tama teupeue. 2000. Sampai dak na tama syeuruga. Untuk lakèe lé ku geulak lé. Meuleuleu cit, nyang hana ba péng, kalau tapuji. Nyang tadi kawin, nyang jeulamé, jeulamé cit tu keunan. Nyang dara-dara bèk, aneuk dara pat tu, nyang kalau ipatu lah pada ku. Okai. Nah, serius kok, hana serius droe. Aci deungö, daftar haji na deungö. Nya, ho ureueng syik lôn tuan. Nyang umu neuh ka lanjut. Nya, nyang ka umu ka lanjut laju, ci laju. Neuh nekat ju, nyang ka noh, nyang ka na, nyang noh kubloe peudeh. Bèk peuke aneuk teungoh teumaté droe. Keu droeneuh maté aneuk peuke tanoh pih gadôh hana meupeue cak kubloe ju peudeh. Tinggai beu mantong tanoh. Hana peue rayeuk that tinggai tanoh, asai ka jeuet leueh u dalam mantong tinggai 3 meter, 4 meter ka jeuet. Uruk geutanyoe mantong. Laén tagroe. Nah, beutôi daftar jak u tanoh itulah. Nah, nyan keuh bukti cinta geutanyoe. Watèe ka troh keudéh ka meurumpok ngon Nabi tajak u Madinah. Tapeugah bak Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalamu alaika ya Safwat Allah." Ya Rasulullah, lôn ka troh keunoe ya Rasulullah. Nyan peue geujaweueb lé Nabi tanyoe? Oh, man, meunyoe basa geutanyoe, meunyoe basa geutanyoe. Ka kayak saweue lôn, ha? Meunyoe meunan kapreh lôn kuak saweue droe keuh, kapreh lôn kuak tiap peucat droe keuh singoh di Yaumil nah, lam padang mahsyar. Jadi, tanyoe uroe nyoe bahasa Nabi, bahasa tanyoe taputang Nabi bawah. Taputang Nabi lé, kayak saweue Nabi lé, meunyoe ka tanyoe ka kayak saweue Nabi, kapreh ujian lah Nabi yak saweue Nabi. Jadi ureueng lam padang mahsyar, jak, nyang jak, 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 jak. Kata nyang lam padang mahsyar tengok, oh, jak ni. So, dalam ingat kita Nabi Muhammad. Kita nyang lé kok, kira na Nabi kita, tak jawab, ilong nak kita, kalau kita awai. Nyang kupreh Nabi kat depan tu. Kata surah tu. Jika kau jak, ya, benar, benar ilmu. Ya, yang benar itu bukti cinta kita kepada Rasulullah. Akhirnya di samping lheueh tajak u Tanoh Suci, nyan tapeugöt khanduri maulud nyoe cukôp rayeuk faedah. Nyoe khanduri maulud nyoe buet deungoe beuh. Uroe nyoe sebenarnya kan, meunyoe tapeugah keu ceurita maulud nyoe cit payah tapeugah sabe, tapi meunoe bèk taceurita lagèe ilée malam nyoe, ceurita lahé Nabi ka sering tadeungoe. Payah tapeugah keu ceurita maulud, pakon? Tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe kan, prinsip hana keu. Prinsip ureueng Aceh lôn pike aneh prinsip ureueng Aceh. Meunoe prinsip ureueng Aceh hana keu, sinoe kukalon. Awak Inggris meusti meureumpok sabe-sabe Inggris, peue bahasa peugah haba? Bahasa Inggris. Ya kan? Good morning, Father. Yes. How are you, mister? Good. Ha, kalau awak nyang bahasa Inggris, sabe-sabe Inggris, bahasa Inggris. Di awak Cina, nyang meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa peugah? Bahasa Cina pun saya kosong, hancur kosong, apa ya? Oh, boleh. Di awak Cina, sabe-sabe Cina, bahasa Cina. Di awak Jawa, meureumpok sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Hai, kan, di mas pes potong kayaknya, coba lihat, coba kamu kan, apa? Iyo, iyo, nah, iyo, banyak ramai, iyo. Di awak Jawa, sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Ya, habéh kurang awak Aceh. Lakoe awak keudè peukan lam nyoe, peurumoh awak luwot dari rumoh ngon miet, bahasa Indonesia apa? Sini, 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 saya situ, dibilangin batat kali. Oh, nek lah, mai dai, cucu, cucu ni, cucu ni, sini, sini, jangan situ, nanti digigit, canggup apa? Ma ya Aceh, ya ya Aceh, tuan Aceh, di rumoh malée ya peugah bahasa Aceh. Ma bahasa Indonesia. Dia bahasa Ibu. Nyang jeuet prinsip saya wana ke. Di meunan cit mulod. Nyoe mulod nyoe bak geutanyoe Aceh, mulai jameun ka mulai phon jeuet Aceh nyoe ka ureueng ka uri mulod. Ulama nyang paleng hebat that-that Aceh kan Abuya Muda Wali lé kan. Hana deuh laén lé lom kan? Abuya Muda Wali, Sauri Mulod. Keunoe lam nyoe Abu Ibrahim almarhum, Allahummaghfir lahu, geupeugah Sauri Mulod. Uroe nyoe na Abbas, geusauri Mulod. Hari nyan tapeutrön keudeh Abu Lasieuk, khauri Maulud, Abu Lekiki, khauri Maulud, Abu Teulimun, khauri Maulud, Abu Mudi, khauri Maulud, Abu Kuta Krueng, ubé na ulama mandum khauri Maulud. Trok keu Abu Dapé lawét nyan. Ai Dapé Depu. Nyan janggot tingkat kan dia khauri Maulud. Ya, habéh gura kan jih Teungku, habéh gura tanyoe. Tanyoe macam patéh nyang ka lagèe nyan. Bèk beuna udép. Peumeuprinsip. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang na yö keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Manusia nyang geuakui lé Allah lam donya nyoe ulama. Geutanyoe ngat geuakui lé Allah tameungon ngon ulama, beujeuet keu ureueng peundampéng ulama. Di Nabi geupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbiya," ulama waréh lôn, kheun waréh Nabi. "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umat Nabi Muhammad padum ngon Nabi Bani Israil. Padum ngon Nabi. Na ulama-ulama kan meunyoe barokon na Abu Waila almarhum, Allahumma ghfir lahu. Kan lagèe Nabi Bani Israil. Abu geutanyoe di Budi. Nyan padum ngon Nabi nyan. Padum ngon Nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi Muhammad kheun. Ulama-ulama lawét nyoe padum ngon Nabi, meunyoe beungéh keu ulama nyan beungéh keu Nabi. Beungéh keu Nabi, beungéh keu Allah. Nyan, kalau meunyoe meunan Teungku, ubena ulama geukhauri Maulud. Ka lheueh geumita ubena kitab, ka lheueh geulop mandum Teungku kitab khauri Maulud. Tapi na ureueng uroe nyoe mantong tanyong, pat dali khauri Maulud? Nabi hantom pernah khauri Maulud, sahabat hantom pernah khauri Maulud. Nyan nyang peugah. Tanyoe meunoe. Tanyoe teuh tajak bak khanduri gob, cit deungoe, tajak bak khauri gob, ibeuet di kaméng. Watèe ibeuet di kaméng lam bangkong, watèe ingat bangkong itu buta lah. Ha. Tak cambuk. Ha, ka pokok jih ka ipasoe di kaméng keunan, nya, watèe ka ibeuet di kaméng nyan, bèk tanyong lé cara tagun. Tajak protes gob magun. Ka tanyong na neuboh bawang, na neuboh campi, na neuboh kunyét, na neuboh halia. Kon tugaih tanyoe, tugaih tanyoe trok keunan hah babah uet. Eh, neuuet, neuuet, eh, neuuet, ya, di mana? Ya, protes gob magun. Di gob cit lagèe nyan ka cara tagun, buku dan nyang lom, mulai indatu di jameun lagèe nyan cara tagun di kaméng. Hana selera ngon babah droeneuh neupajoh laén. Meunyoe selera neuuet laju. Nak nampung lé teuduka. Ah, meunoe muphom. Artinya, Maulud nyoe, cara khauri Maulud, khauri bak ureueng meuninggai, ceuleukin manyét, teurawèh 20, seumayang Jumat, ulang khutbah. Ka lheueh geucabut lé ulama. Ka lheueh geumasak lé ulama, jameun kan ka lheueh geumagun. Tajak protes nyan lé. Teutat laju, teutat, teutat, hana teutat, teutat, kayak tak galak dagau. Nya, meunan maksud lôn. Nya, meunyoe meunan cit kalon Maulud nyoe. Meunyoe teutat lam kitab, meusti takalon lam kitab I'anatut Talibin. Bid'ah nyang paleng gèt. Bid'ah nyang jipeubuet lé umat lôn di akhé zaman kheun Nabi, sebaik-baik bid'ah itulah khanduri Maulud. Jadi bid'ah nyoe, Maulud nyoe itamong lam bid'ah hasanah. Jadi bid'ah nyan le pembagian bid'ah nyoe sampoe rata hana payah tapeugah, wah, ku tapeugah nyoe, si ureueng beuet mandum kan. Coba bid'ah wajéb na. Meukiban bid'ah wajéb, hai makna bid'ah sesuatu hana geupeugöt lé Nabi, tapi na tahap wajéb beuna. Contoh, cit teuntang wajéb beuna. Quran masa Nabi, Nabi hana Quran, watèe Nabi hana Quran. Ya kan? Hana Quran nyang meususon lagèe nyan, hana bak masa Nabi. Nabi geupeutreun wahyu lé malaikat. Ya, meunan. Di masa Saidina Utsman geususon Quran, maka suson Quran nyan wajéb. Seubab tanyoe kon reutak Nabi untuk hafai Quran, tanyoe peue meuhafai tanyoe Quran nyang kana hanjeuet jipulom hafai. Ata nyang kamoe tuléh hanjeuet. Nyang meunan Quran nyan payah beuna. Meusti kitab-kitab. Nyang hana masa Nabi, Nabi hana jak ujian nah. Nabi hana pernah geubuet baju rimong meunan takrib hana bak Nabi. Ya, meunan. Nyang meunan ureueng suson Quran, suson kitab. Nyan bid'ah cit hana masa Nabi, tapi wajéb na tanya. Meunyoe hana, hanjeuet tanyoe. Contoh lom laén, pesantren. Nabi Muhammad na pesantren? Na cukup jak-jak u Arab, na tom deungoe pesantren Nabi Muhammad? Hana. Bukan Nabi Muhammad. Imum-imum nyang peuet pih. Imum Syafi'i hana pesantren. Pat imum pesantren Imum Syafi'i? Hana di Arab. Mana lé Banda Aceh nyang tuléh. Ya, benar. Pesantren Imam Syafi'i. Benar. Tapi kon ata awaknyan, ata awaknyan. Ata awak tanyoe. Tapi boh nan Imam Syafi'i. Tapi nyang pesantren Imam Syafi'i buka pesantren hana. Oh, nyoe payah wajéb beuna pesantren. Mana hikmah cara dulu? Nyan kan bid'ah cit. Nah, beuna-beuna hadirin yang berbahagia. Nah, termasuk benda lain-lain, meumeulasah, meulasah. Meulasah di Aceh nyang na. Di Arab hana meulasah. Ini jak Arab, nyang pat meulasah, meulasah, hana meulasah Arab. Ha, beuna. Meunyoe meunan peugah meulasah teumpat ibadat. Meunyoe meunan kira-kira tu, kamoe cerita keu mulod nyoe. Meunyoe meutuléh inan cit bid'ah hasanah. Meunyoe lôn tinjau lé lôn, cit kalon. Inyoe nyoe bak lôn, sang-sang meunyoe mulod nyoe teungku cit ka toe aku wajéb. Ka toe aku wajéb. Adak tapeublong keu sunat, ka itamong lam sunat muakkad. Sunat nyang sangat dikuatkan mulod. Meunyoe bak lôn, sang-sang ka itung keunan surah nyan. Cit kalon. Kata hikmah lam mulod. Watèe peugah khauri mulod teungku sidroe ureueng, ureueng Lut, meusti ureueng Lut nyoe. Ureueng nyang na lam gampông Lut keuneuk khauri mulod. Sigohlom khauri mulod, dua buleuen yoh nyan ka geuduek rapat lé phon kan. Duek rapat pajan tapeugah mulod, peue uroe tapeugah mulod, peue buleuen, peue mulod sa tacok, peue mulod keudua. Sehingga watèe nyoe teungku masalah mulod nyoe kan. Meunyoe basa nyoe kan. Panyang-panyang ju mulod meunan, meurah-rah basa kamoe na, meurah-rah mulod. Artinya hana mulod sa, mulod keudua, hana mulod keudua, mulod keulhèe, meunan mulod cit kalon. Pakon jeuet lagèe nyan khauri mulod? Karena ureueng Aceh nyoe bak geupreh. Nyang na manok beutôi nyoe geupreh, rayeuk manok nyoe, nyoe keu mulod. Bak geupreh rayeuk manok. Di ureueng dara deh geupreh rayeuk cit. Meusigoe bak preh nyan maka trép mulod, hana jeuet mulod phon, geukheun cit keu beuet that-that. Ha, di ureueng nyang jak u blang geupreh keu meukoh. Leupah bèk tabèk, apa mulod kali nyoe, padé ka kunéng, bah keu meukoh lé. Nyang nak sipat takhauri mulod, maka dilat mulod, bak preh keu meukoh. Di ureueng jak u laôt geupreh buleuen seupôt. Watèe paih keunoe meukoh, nah, maka preh mulod padé. Idop di Jawa, deungon 12 Rabiul Awal khauri mulod, habéh. Jok pukul lé, jok jak u Jawa, hana lé mulod Jawa, meujeupeu tali. Hana. Maka di dalam fitnah teungku-teungku nyang dari Jawa, dari Jawa, dia tak berani nyoe hai khauri mulod, mulod apa ini? Itu dia, lupa mulod nyoe kai nyoe hai. Ya, dengar kan? Ha, ureueng Aceh tu. Ureueng Aceh nak nyoe pakat-pakat dalam puasa mulod. Nyan duek bak galak that mulod. Kan? Artinya kan? Nyang pertama, watèe geuneuk khauri mulod nyan, dua buleuen yoh nyan ka na niet até. Nyoe innamal a'malu binniyat. Ubena ibadah geutanyoe geukira lé Allah bak niet. Seumayang beuna niet, puasa beuna niet, haji beuna niet, meunyoe hana paih niet, ka hana paih. Dan keulebihan bak niet, iji meunyoe taniet buet gak teungku galak ka peubuet ka na pahala. Nyan jeuet keureuja. Meunyoe meunan, sidroe ureueng watèe geuniet geuneuk khauri mulod bak geuniet ka na pahala. Bak niet keuh ka na pahala. Satu. Nyang keudua, watèe mulod geucok iték, geucok manok, geubloe eungkôt raya-raya, geubloe sie macam-macam, geukhanduri mandum, geutagun mandum, geucok geuba u meulasah. Nyoe watèe cok ba u meulasah, cok ba meuseujid kuota geuboh na. Watèe teungoh taba nyan kuota nyang tajok nyan kuota geuboh na. Seudeukah, ya. Hai kan jok nyan seudeukah, ya. Nyan cok lheueh neuba keu ban neutron belakang, geupot-pot buah nyan 15 ribèe, 15 ribèe, 15 ribèe, nah. Kan? Seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lam agama peue hana? Aci kadang bak Quran, bak phon, ju bak phon, bak alif lam mim, ju meureumpok laju, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Tanda-tanda ureueng meuiman, "Mimma razaqnahum," peue ata nyang ka lheueh kamoe bri, kheun Allah, "yunfiqun," mereka menafkahkan. Meunyoe meunan ka tameunafkah, tajok keu seudeukah. Mana yunfiqun, tanafkahkan, kan? Ha, meunyoe meunan sikalon tu, uroe nyoe tacok khauri manok iték nyan tajok keu seudeukah. Meunyoe meunan ka na lam peurintah Al-Qur'an. Di Nabi geupeugah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur." Meunyoe ka seudeukah, pahala seudeukah, kujai nyang kita. Meunyoe meunan na peurintah bak seudeukah. Meunyoe meunan gara-gara taba u meulasah tajok keu seudeukah, na peurintah Allah dan na peurintah na. Jadi, gara-gara hi tamong keu wajéb. Ka, keuneuk lôn, nyoe ka lagèe, lagèe, banyak nyoe. Nyoe peureulèe, bila peureulèe tasambong sampai lheueh dakwah tasambong lom. Ka? Watèe tacok khauri nyan taba u meulasah, trok u meulasah, na takhususkan trok pajoh nyan keu anggota dewan. Apa nyoe anggota dewan pajoh, nyoe yatim bèk tatong keunoe. Nah. Meunyoe meunan keu soe cit taba nyan, keu fakir miskin dan aneuk ya, bi ibu fakir miskin, bi ibu aneuk yatim, na geuyue lam agama peue hana? Ah, nyoe keunoe. Tiep saat, tiep mugreb, kadang-kadang geubaca lé Teungku Imum ayat nyoe, kadang-kadang lé hana muphom. Peue geupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Ara'aital ladzi, na ka tusoe, yukadzibu biddin, pendusta agama, kheun Allah. Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, nyang han tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makanan fakir dan, hana bi ibu aneuk yatim, hana peureumeun aneuk yatim, hana bi ibu fakir miskin, pendusta agama. Rupanya taba geutanyoe khauri nyan bèk jeuet geutanyoe keu pendusta agama. Meunyoe meunan watèe khauri balot ba keunan bi ibu aneuk yatim fakir miskin, na peurintah lom dalam Al-Qur'an. Dah lom. Gara-gara tapeugah khauri mulod di Luhut. Nyang jak keu ureueng Luhut mantong. Awak lam noe geujak keunoe. Alèh nyan na ureueng di peue Lam Asan geujak keunoe. Pokok jih ubé lam-lam mandum geujak keunoe mandum. Trok bak Lam Lhok teungoh udara. Gara-gara geujak ureueng nyan sehingga ka silaturahmi. Silaturahmi na geuyue lam agama peue hana? Bak pintoe syeuruga ubé raya meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod kana silaturahmi. Peue mantap lom. Jadi kan peurintah-peurintah mandum nyang teupeue. Peue lom? Alèh nyan gara-gara tapeugah khauri mulod bak gampông nyoe, taundang aneuk miet dayah, ka troh awaknyan keunoe tayue meuseulaweuet. Dibaca seulaweuet. Meuseulaweuet cit tayue lam agama. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Allah nyang peugöt Nabi Muhammad, geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Allah sendiri nyang peugöt Nabi, geumeuseulaweuet keu Nabi. Pat preman that tanyoe han ka meuseulaweuet. Maka dum malaikat, malaikat, malaikat meuseulaweuet. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi," hai ureueng meuiman, kamoe seulaweuet keu Muhammad kheueh, geukheun lé Allah. Meunyoe meunan gara-gara tapeugöt mulod na seulaweuet, maka lé bunoe lom beudôh mandum seulaweuet. Nyan, meunyoe meunan cit peurintah Allah lah. Dah lah. Akhirnya gara-gara tapeugöt khauri mulod dihadiri lé ulama. Trok ureueng-ureueng malém bak lé. Meusti bak lé nyoe trok Abu inan di budi. Bak geujak Abu keunoe, geujak Abbas keunoe, siap. Watèe geujak Abbas, tateumeung mumat jaroe ngon gobnyan. Tateumeung duek ngon gobnyan, tateumeung pajoh khauri. Nyan, "Man safahal ulama kasafahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama, lagèe mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn lam donya, jih sapat ngon lôn singoh lam syeuruga. Anu lam peurintah lom. Ada nyang kuat lom. Cukup jalan ku. Nyang leubeh mantap. Ingat. Nyang leubeh mantap untuk ukeue watèe tapeugah lagèe nyoe, seugala tapeugah dakwah, beuna santunan aneuk yatim lom. Oke. Aneuk yatim padum droe, aneuk yatim, aneuk yatim 20 droe, peugah santunan aneuk yatim bila peureulèe aneuk yatim, tajok nyang bermanfaat, peue nyang bermanfaat, kaméng tajok. Ka hana tajok leumo, jok kaméng. Empat kaméng, saboh-saboh kaméng, kaméng, kaméng. Oh, peureulèe pajoh ukeue rumoh ti keudroe. Oh, hai pajoh nangku peubloe. Oh, beuoi peubloe karena na keunan peulara. Peulara? Na ni, oh, ma. Hanya jok péng 2 juta tu. Hai, dia bukan hai, punya tidak hai, punya hai. Apa kena péng dari hasil dari apa rata rumah. Insya Allah. Nyang leubeh mantap lom, sigohlom tapeugah dakwah, tapeugah lomba-lomba. Peugah lomba langsung, beuna lomba nyang mendidik. Nyan lomba mendidik. Lomba nyang mendidik. Sebab na lomba nyang hana mendidik. Dah lomba nyang mendidik, peugah lomba azan. Beuna lomba azan, penting nyan, mendidik. Tapi hadiah beurayeuk na item azan. Nak mangat tadeungoe nyang leubeh-leubeh nyoe na di sinan meuseujid paleng rayeuk nyoe peugah bak tanyoe nyoe. Bunoe ureueng nyoe ka duek-duek rapat geupeugah masalah bantuan Jokowi. Ata dijak ni sandang beureue u Jakarta, baroesa lakée meuseujid, nyoe meuseujid lagak itu. Bèk sampai meuseujid lagak, ureueng adat ni itu. Guna ureueng adat ni. Guna lagak-lagak tu. Bila peureulèe tagaji ni. Ho aneuk muda nyang na lam gampông lôn nyoe. Ho ketua pemuda, tuléh ubé nan aneuk muda, tuléh mandum, lheueh tuléh ipèk bak meuseujid, bak bintéh. Beukeunong adat sigoe-goe gampông. Mandum wajéb adat. Paleng buruk dalam udép tanyoe nyoe, beutaceumeung adat sigoe mantong ka jeuet. Pasti lam gob nyan. Singoh pahala ureueng azan sampai geupeugah lam kitab, geuyue tuka ngon ngon. Bila peureulèe gob keunoe azan teucukai, ha, neupiôh bèk na azan droe, empat lôn 15 maya bak azan lé lôn. Ya, ayo, that pahala. Meunyoe beuna-beuna teupeue azan di gaga. Sampai ke dalam meuseujid boleh. Ureueng, satu. Ka? Ureueng azan meunoe, meusti dibri peugah lé. Teungku su hana lagak teungku. Hana peue na atô. Nyang lagak su mugreb di azan. Meusti nyang model lagak-lagak su nyan, bèk teutulông itu ka karab dua buleuen musu sabe-sabe. Hayya 'alas shalah. Nyan mugreb. Nyang kureueng lagak bacut, Isya. Hayya 'alas shalah. Isya. Nyang hana lagak that, memang hana teudeungoe, suboh. Cuba na teudeungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keupeue ngat jijaga? Bèk sampai ureueng azan na, yo, nyang abéh ureueng kon hana lagak tu. Lheueh su hana lagak, salah. Nyan nyang peurah. Na nyang ureueng azan meunoe tadeungoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan nyang leubeh parah. Lheueh su hana lagak, hanco lom. Ka. Ka, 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 ka. Ureueng Aceh asai ka ibi eumpeuen agama. Mudah-mudahan dengan ni, mantap ni. Ya, ni. Tapi kalau umpang-umpang ju nyan bagi ju. Kalau dalam kakak nyan kalau. Buka. Bah bagi kuih lé manja. Bagi ju lé, bagi. Meunyoe meunan, peugöt lomba-lomba azan. Nyan lomba yang mendidik dan bermanfaat. Peue lomba lom? Ureueng inong peugöt lomba nyang dara-dara, lomba hafai Yasin Fadilah. Lomba hafai Yasin Tahsin. Ureueng inong ngat jeuet geusamadiah keudroe. Teukeudi na ureueng meulinggai sabe-sabe inong, trok ju sabe-sabe inong, seumabe-sabe inong. That nyoe mugreb lôn tuan seumayang bak galon lam noe, lôn kalon jareueng na galon nyang lagèe nyan. Bahkan dua boh musala. Nyang agam sabe-sabe agam, nyang inong sabe-sabe inong. Lôn jingok keunan, ureueng inong ngon bandum. Nya, ureueng inong beumampu. Beujeuet keu imum ureueng inong, beujeuet samadiah, sabe-sabe inong. Beujeuet keu samadiah ngon doa baca doa peunteng. Peunteng beuna beuet nyan. Contoh meunoe lôn kalon. Meusti teukeudi na ureueng meulinggai, nyoe contoh. Nyoe tanyoe hana beuet, hok nyang na beuet bèk soe dilèe, nyoe peutanyaan ureueng nyang hana beuet. Ilôn turi nyang na beuet lam kawan, hana peue meusoe. Meusti teukeudi meuninggai sidroe ureueng agam. Watèe tabaca doa manyèt kiban neukheun, Allahummaghfir lahu, ureueng agam kan? Lahu. Meusti teukeudi ureueng inong meuninggai, Allahummaghfir laha. Meunyoe teukeudi saboh inong saboh agam, kiban neukheun? Lahu laha. Lahu. Lahu. Allahummaghfir lahu laha warhamhu ha. Meunan neukheun. Maka nyang keupeunténg tajak beuet, ban tajak bak beuet, huwa, huma, hum. Hiya, huma, hun. Hiya, huwa, huwa sidroe ureueng agam, huma dua droe. Hiya sidroe ureueng inong, huma dua droe ureueng inong. Teunyata dua droe ureueng agam huma, dua droe ureueng inong huma. Agam saboh, inong saboh, dua cit kira huma cit. Nyoe meunan, Allahummaghfir lahuma warhamhuma wa'afihi wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma. Hajat tu. Meunan. Boh inoe cuntoh lom, lahu keu ureueng agam, laha keu ureueng inong. Meuninggai di ureueng meusuet sidroe, agam kon inong kon bencong, ka takheun. Lahu kon laha kon peue takheun. Ha? Lahé. Lahé takheun. Allahummaghfir lahé, warham hé, wa'afihi wa'fu an hé. Beutôi malaikat awak nyang baca doa pih brat lom lahé. Ka penting, eh? Watèe bencong, ri kontra atau peue lagèe nyoe waria itu. Ah, tapuwoe keu agam, lahu cit lagèe na penting beuna beuet negara. Maka hadirin yang berbahagia, bak ureueng inong beujeuet. Aneuk miet muda peugöt lomba ukeue, segala bulan mulod. Nyoe peue na program nyoe, mulai malam nyoe peugöt program beutôi ukeue. Peugöt program, aneuk miet muda lomba peue, lomba tajhiz manyét. Cara seumanoe manyét pakriban, bèk beurangkaho taseumanoe manyét, bèk takule-kule beurangkaho. Alheuh nyan ngat takeu'oh cara peusuci, bèk ipo ié najih lom ateueh manyét. Nyan meunan. Alheuh nyan cara seumanoe peugafan manyét, pakriban cara seumiyueb peutrön manyét. Ata nyoe ata mandum akan tateumeung rasa. Dan ata wajéb na, wajéb-wajéb hai maté ka wajéb nyan. Udép nyan harôh taudép siuroe awai, tapi wajéb tamaté, mandum maté. Ayah tanyoe akan maté, mak tanyoe akan maté, syedara tanyoe akan maté, abuwa tamaté, tanyoe maté, akan payah meurunoe. Akan kateumeung rasa rata rumoh tanyan. Nyan, meunyoe nyan ka beureh ka. Teukeudi na ureueng tinggai meugabuek teutali. Meunyoe imum hana gabuek geuti, jak keu imum tinggai dong imum jak seumayang lagèe. Manoe kali manoe dah ada. Nyan beuna lomba. Ah, peugöt lomba aneuk miet muda, lomba tajhiz manyét. Alheuh nyan peue lomba lom. Lé sapeue tu nunggu kamu lé bunoe beutôi. Lé dakwah beutôi. Kan banyak dengan abang tu pula lé beutôi abah-abah di tengah. Tiga foto jameun na satu, dua, tiga. Tengok ka siap. Yuk, kau empat kena tahan pula. Dia orang lemah. Bukan lé. Hana deungoe lé, yo. Ha, aneuk miet muda lomba tajhiz manyét. Nyang tuha-tuha ikot lomba cit. Nyang tuha-tuha peugöt lomba. Kamoe tuha, kamoe tuha, kamoe lomba, kamoe tuha, lomba apai doa manoe junub. Ka jameun ka 70 thôn meukawen, kadang ka tuwoe geudoa manoe junub. Ata ka trép that 70 thôn. Na pulang ka tuha-tuha nyang ka jareueng-jareueng ka tuwoe. Na nyang teuh troh keunan geucok ié geuma, ya Allah, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Aduh, doa buka puasa keunan-keunan. Ah, meunan lomba, itu lomba nyang pendidik. Aneuk-aneuk miet lomba, apai ayat-ayat pendek. Lomba tahfiz Quran, siteungoh juz, 1 juz, masya Allah. Beuna. Ni. Tanyoe ureueng jih daerah Lamno nyoe na Meukah sigoe, soe ureueng jih Rajib Pandi nyang beuet. Oh, ya, bèk nyan, ya, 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 ka teungoh. Laén beuna generasi. Ilôn lôn preh-preh ureueng nyan, rupanya watèe baroesa ka lam awak Lamno saboh teuk Jakarta, ka bak lomba beuet, bak lomba meulagu. Ya. Mana Nisa Sapian? Wah, Nisa, makna Nisa, ureueng inong. Sapian, si piano nyan ka anak kecil. Nyan aneuk miet nyan, keunan. Bèk keunan, bak KDI dak hana rôh tanyoe ureueng Aceh jeuet. Tanyoe bak beuet ureueng Aceh. Nyan, nah, peugah. Maka itu lomba nyang mendidik. Dah contoh lomba nyang hana mendidik. Nyan, itu nyang sering tapeubuet. Lomba hana mendidik lagèe lomba 17 Agustus. Kan 17 Agustus hana mendidik, kan? Peue lomba, lomba tarék tambang. Tarék tambang, ureueng inong cok tanoh, tarék rak noe, tarék rak deh, tarék tambang. Itu leleng ngon tarék tambang, tambang nyan cok gob. Tambang meuh ya cok, cok ju gob, gob ijak dua ceh ijak keunoe, habéh nyang kot meuh nyan. Itu ka keutinggai nyan sagai lagèe keudeh bak tajak lewat, keudeh lewat Meulaboh, keudeh bak tajak Sungai Mas. Atau sungai mantong dengan. Apa ada kurung nyan? Nyang pernah meuh di dalam, tapi meuh di dalam, tiga puluh.